Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Uno ndi mlungu wa namba 11 mu nyengo ya pachaka ndipo lero ndi Lolemba. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto, 2 Akorinto mutu 6 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Albert Chilepa kuchokera ku Holy Spirit Bango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo nyimbo ya salimo yathu ikuchokera pa Salimo 98 ndime yoyamba mpaka ya 4. Mthenga wabwino ukuchokera mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu wa 5 ndime yake ya 38 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Okondedwa abale ndi alongo, tsono popeza kuti ndife ogwirizana ndi Mulungu pa ntchito yake, takupemphani modandaula, musawasandutse achabe madalitso amene Mulungu adakupatsani. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yabwino yokomera anthu mtima, ndidakumvera. Pa nyengo yakupulumutsa anthu, ndidakuthandiza. Mvetsani, ndi ino nthawi yabwinoyo, imene Mulungu akukomera anthu mtima. Ndi lero tsiku la chipulumutsolo. Sitifuna kupatsa anthu chifukwa chonyozera ntchito yathu. N'chifukwa chake sitikhumudwitsa munthu aliyense ndi kanthu kalikonse. Koma pa zonse timasonyeza kuti ndife atumiki a Mulungu pakupirira kwambiri m'masautso, m'zowawa ndiponso m'nkhawa. Tidakwapulidwa, tidaponyedwa m'ndende, ndipo anthu adatiwukira mwachipolowe. Tidagwira ntchito kwambiri, mwina osagona tulo, osaona chakudya. Timatsimikiza kuti ndife atumiki a Mulungu pakuyera mtima, pakudziwa zinthu mozama, pakuleza mtima, paukoma mtima, mwa Mzimu Woyera, mwa chikondi chosanama, mwa mawu oona, ndiponso mwa mphamvu ya Mulungu. Zida zimene zili m'dzanja lathu lamanja ndi lamanzere ndizo chilungamo. Anthu amatilemekeza, komanso amatinyoza. Amatinenera zoyipa, komanso zabwino. Anthu amatiyesa onama, komabe ndife oona. Amatiyesa osadziwika, komabe ndife odziwika kwambiri. Amatiyesa anthu amene ali kufa, komabe onani, tili moyo. Amatiyesa olangidwa, komabe sitidaphedwe. Amatiyesa achisoni, komabe ndife okondwa masiku onse. Amatiyesa amphawi, komabe timalemeretsa anthu ambiri. Amatiyesa opanda kanthu, komabe tili ndi zonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti, Diso kulipa diso, dzino kulipa dzino. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti munthu oyipa osalimbana naye. Ngati munthu akumenya patsaya lakudzanja lamanja, upereke linalonso. Munthu akakuzenga mlandu nafuna kukulanda mkanjo wako, umlole atengenso ndi mwinjiro wako omwe. Munthu akakukakamiza kuyenda naye mtunda umodzi, uyende naye mitunda iwiri. Munthu akakupempha kanthu, uzimpatsa, ndipo munthu akafuna kubwereka kanthu kwa iwe, usamkanize. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanena kale kuti uno ndi mlungu wa namba 11 mu nyengo imeneyi yapachaka, ndipo lero ndi Lolemba. Mawu amene tawerenga lero mafuna kuti tisinkhesinkhe kudzera pa mutu wakuti tisabwezere choyipa, kapena kuti tisabwezere chipongwe. Pofuna kusinkhasinkha za mawu amenewa, mafuna kuti ndifotokozeko za Spanish proverb ina. Chabwino, iyi ndi Spanish proverb, komabe ndifotokoza mu Mchichewa kuti imanena kuti chani. Imanena kuti kubwezera choyipa polipira zabwino ndi zausatana zimenezo, pamene kubwezera chabwino polipira chabwino ndiye umunthuwo umenewo, ndipo kubweza chabwino polipira zoyipa ndiye umulungu. Imeneyi ndi Spanish proverb imene iti titsogolere makamaka pa posinkhasinkha za mawu amene tamva lero. Ncho abale ndi alongo, pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mwachizolowezi timaona kuti nzathu akatilakwira ndiye kuti timayesetsa ndi kufuna kuti tibweze moto pompopompo. Nzathu akatilakwira, akatinenera mawu oyipa, ife timayesetsa kuti tinenenso mawu oyipa. Akatiyipitsira mbiri yathu, ifenso timafuna kuti tiyipitse mbiri ya nzathuyo. Izi nzimenetu anthufe timachita, nanji nanji m'mabanjamu. Wachikondi wathu akachita zosakhulupirika, ifetu mwinanso nthawi zina timafunitsitsa kuti timbwezere pochitanso zosakhulupirika. Izi nzimene pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timachita. Komatu posemphana, potsutsana ndi zimene timaganiza pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi zimene timachitazi, mawu a Mulungu lero akutilangiza kuti tisamabwezere choyipa, akutilangiza kuti tisamabwezere chipongwe. Yesu Khristu akutiwuza kuti munthu woyipa tisalimbane naye pa choyipa chomwe watichitira. Ife tizimuchitira zabwino, tisambwezere choyipacho ayi. Nanga kodi anthu amene Ambuye Yesu Khristu akunena kuti tisawabwezere choyipawo ndi atiwo? Anthu ake amene akuatchula lero ndi anthu otinyoza, tisawabwezere choyipa. Anthu otiyipitsira mbiri, tisawabwezere ayi chipongwe chimene akutichita. Anthu otinamizira zosiyanasiyana, Ambuye Mulungu lero akufuna kuti tisawabwezere. Anthu otizunza, tisawabwezere choyipa chimene akutichitira. Komanso awo amene ulamuliro wawo ndi wankhanza, ulamuliro wodzikonda, Ambuye Mulungu akufuna kuti amenewa tingowayang'ana, tisawabwezere ayi. Ndipo onse amene amachita chotheka kuti zochita zathu tioneke olephera, amenewa Ambuye Mulungu akufuna kuti tisawabwezere. Anthu otere tisalimbane nawo ayi. Nthawi zina timaona ngati mwina posawabwezera mwina tioneka ngati ofoyira, anthu adzinena kuti ndife opusa posa, mwina timaona ngati zimenezo posawabwezera kuti mwina tioneka ngati opanda mphamvu. Komatu kusabweza choyipa ndi kukhala ndi nzeru kumeneko. Kusabweza choyipa ndiye kukhala ndi mphamvu, mphamvu zake za umulungu. Izi zili choncho chifukwa munthu amene sabwezera anzake choyipa amayimirira Mulungu. Iyeyo ndi kazembe wa Mulungu chifukwa sabwezera choyipa. Ndiye monga momwe amanenera Yohane Posabweza choyipa ndi pomwe anthu adzadziwe kuti ndife ophunzira a Ambuye Yesu Khristu. Timawerenga zimenezi mu Mthenga Wabwino wa Yohane 13 ndime yake ya 35. Tsono ife tikuyenera kumatani mnzathu akatichitira choyipa? Tizibwezera nthawi zonse zabwino, kumamupempherera otinyoza, kumapempherera kuwachitira zabwino otinenera zoyipa. Tikabweza choyipa ndiye kuti ulendo wa Chikhristu ulephera. Ndetu ena umabweza zabwino. Tibweze zabwino kuti mpikisano wa Chikhristu umene tidawuyambawu pa ubatizo wathu tithe kupambana. Izitu zimene mawu a Mulungu lero akufuna kuti ifeyo tisinkhesinkhe komanso tizindikire. Tamva mmawu oyamba akutiuza kuti Paulo Woyera ndi anzake onse amene adayamba mishoni yawo, ati mishoni yawo adayimaliza bwino ngakhale adakumana mavuto. Chidwi chawo sadachiyike pa mavuto awo, koma chidwi chawo adachiyika makamaka potumikira, kuti sadaziyike pomaganizira zoyipa zimene amakumana nazo ayi, koma adakhazikika pa mishoni yawo. Chidwi chawo chikadakhazikika pa mavuto ndi zoyipa zimene amakumana nazo, kaya anthu amene amawazunza, mishoni yawo sakadamaliza. Ifenso kuti mishoni yathu tiyimalize bwino, tisakhale nawo busy, tisatengeke nawo anthu otinenera zoyipa, koma ife tingoyigwira bwino mishoni yathu ya Chikhristu kuti tiyimalize bwino. Paulo ndi anzake adachitidwa zoyipa zambiri, koma sadabwezere, pakuti adapitiriza kulalika uthenga wabwino. Iwowa adakwapulidwa, adaponyedwa ndende, enanso adawawukira mwachipongwe, koma izi sadalimbane nazo. Nkhondo imeneyi adayimenya motani? Nkhondo imeneyi adayimenya mwabwino lake, ndipo zida zake zidali zachilungamo, osati zobwezera choyipa. Nchifukwa chake adapambana. Ifenso titengere Paulo ndi anzake aja pa mishoni yawo, makamaka pokhazikika pa mishoni, osalimbana ndi zoyipa, osalimbana ndi anthu oyipa, koma anthu atikakumana nawo tiye tabwezere zabwino. Choncho abale ndi alongo, tiye tipemphere kuti Mulungu atininkhe chaulere chotha kukhululuka ndinso kuwabwezera anzathu chabwino pa zoyipa zimene akutichitira, pakuti tikachita zimenezi, uwutu ndiye umulunguwo, monga mmene Spanish proverb ija inanenera kuti powabwezera anthu zabwino pa zoyipa zimene amatichitira ndiye umulungu. Choncho inu ndine pofuna kuti tifananeko ndi Mulungu, ndiye kuti tikuyenera kuti anthu otichitira zoyipa tidzabwezera zabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.